Kơkuh kơ abih bang anih mĭt wa, ană amôn adơi đeh. Mông hrơi anai kâo či pơđŏk tơlơi Ơi Adai pơhiăp, đuaĭ tui tơlơi phrâo hiam Mathiơ. Bơni kơ Ơi Adai kơkuh kơ rĭm čô ƀing ta, kâo či pơđŏk amăng hră Mathiơ črăn 22, mơ̆ng jơlan 1 truh 46, kâo či dơ̆ng tŏ pơđŏk. Yêsu laĭ pơhmutu kơ gơñu dơ̆ng: Dêh čar Ơi Adai hrup hăng ha čô pơtao pơkra hrơi ƀơ̆ng huă kơ ană ñu dŏ bơnai. Ơi pơtao pơkiaŏ ding kơna nao pơhơdơr kơ ƀing ñu hơmâo jak iâu laih. Samơ̆ gơñu ƀu gưt nao ôh. Ơi pơtao pơkiaŏ ding kơna dơ̆ng hăng tăn tui anai: Laĭ bĕ kơ ƀing kâo hơmâo jak iâu tui anai: Anai nê, kâo hơmâo pơkra gơnam ƀơ̆ng huă laih, rơmô hăng ană rơmô rơmŏng hơmâo čuh laih, abih bruă giŏng laih, rai bĕ kơ ƀơ̆ng huă. Samơ̆ gơñu ƀu bơngơ̆t nao ôh, tŭt nao jơlan gơñu pô. Ƀing anai nao pơ hmua, ƀing adih nao sĭ mơdrô, ƀing pơkŏn mă ding kơna pơtao djik djak hăng pơdjai hĭ. Ơi pơtao hil mơtam, ñu pơkiaŏ ƀing tơhan nao pơdjai ƀing pơdjai mơnuih anŭn hăng čuh pơrai plơi gơñu. Giŏng anŭn, pơtao laĭ hăng ƀing ding kơna ñu tui anai: Gơnam ƀơ̆ng huă hơmâo pơkra laih, samơ̆ ƀing tŭ jak iâu ƀu lăp kơ rai ôh. Tui anŭn ƀing gih nao pơ abih pă gah jơlan laih anŭn jak iâu abih mơnuih ƀing gih ƀuh. Ding kơna nao pơ abih jơlan, iâu pơƀut abih bang mơnuih gơñu bưp, wơ̆t mơnuih hiam hăng sat, tơl amăng sang huă bă hăng mơnuih ƀơ̆ng huă. Ơi pơtao mŭt lăng ƀing tuai ƀơ̆ng huă, ñu ƀuh sa čô mơnuih ƀu buh ao phiăn, ao phara pioh kơ hrơi dŏ rơkơi bơnai. Ñu laĭ kơ pô anŭn tui anai: Hiư̆m ih dưi mŭt pơ anai mơ̆ ƀu buh ao phiăn? Mơnuih anŭn dŏ hĭ tơngo. Ơi pơtao pơđar kơ ding kơna tui anai: Čăp hĭ tơkai tơngan ñu hăng glŏm hĭ ñu amăng anih mơmŏt gah rơngiao, jing anih mơnuih či hmâo hiăp čŏk hia hăng kĕ tơgơi. Tui anŭn Yêsu laĭ dơ̆ng: Yua kơ arăng jak iâu lu mơnuih, samơ̆ ƀiă mơnuih dưi djơ̆ ruah mă. Giŏng anŭn ƀing Pharisi nao črŏng sai tơdruă kiăng sem tơlơi plĕ Yêsu amăng hiăp pơrơjah. Gơñu pơđar ƀing ding kơna wơ̆t hăng ƀing grup pơtao Hêrôd nao laĭ kơ Yêsu tui anai: Kơkuh kơ ih nai, gơmơi thâo ih mơnuih sĭt, tui hăng tơlơi sĭt ih pơtô bruă đaŏ kơ Yang Adai ƀu pơkah mơnuih, yua kơ ih ƀu huĭ kơ hlơi hlơi ôh. Tui anŭn rơkâo kơ ih laĭ brơi kơ gơmơi hiư̆m ih pơmĭn, găl mơ̆n ta tuh dia kơ khua Sêsar? Yêsu thâo tơlơi pơmĭn răm gơñu, ñu laĭ glaĭ: Ơ ƀing pơlăm ƀlŏr, hiư̆m gih lông lăng kâo? Brơi kâo lăng sa kăk prăk tuh dia anŭn. Gơñu brơi kơ ñu lăng sa prăk đanê. Yêsu laĭ glaĭ: Rup hăng anăn hlơi pơ anai? Gơñu laĭ glaĭ: Sêsar yơh. Yêsu laĭ glaĭ: Tui anŭn pơglaĭ kơ Sêsar hơget gơnam lăm kơ Sêsar, hăng pơglaĭ kơ Ơi Adai hơget gơnam lăm kơ Ơi Adai. Hmư̆ tơlơi anŭn, gơñu leng kơ ngê ngô hăng đuaĭ lui Yêsu. Amăng hrơi anŭn mơ̆n ƀing Sadusi, jing ƀing ƀu đaŏ kơ tơlơi hơdip glaĭ, nao jĕ pơ Yêsu tơña tui anai: Ơ nai ah, Môis hmâo laĭ, tơdah sa čô rơkơi djai hĭ aka hmâo ană, adơi ñu či dŏ bơnai ayŏng anŭn kiăng ƀă ană pla. Yua kơ amăng gơmơi hmâo tơjuh čô adơi ayŏng, ayŏng tal blung dŏ bơnai hăng djai hĭ samơ̆ aka hmâo ană. Anŭn lui glaĭ bơnai kơ adơi ñu. Ayŏng tal dua ăt djai mơ̆n, tal klâo kar kaĭ truh kơ tal tơjuh ăt hrup hăng hlâo. Đŭt tơdơi wơ̆t bơnai anŭn djai hĭ mơ̆n. Tui anŭn tơl hrơi hơdip glaĭ, bơnai anŭn jing bơnai kơ hlơi amăng tơjuh čô gơñu lĕ? Yua kơ abih gơñu leng kơ dŏ bơnai anŭn soh. Yêsu laĭ glaĭ: Ƀing gih hơwăl yua kơ ƀu hluh hră Ơi Adai pơhiăp, hăng ăt kŏn hluh lui kơ tơlơi dưi mơyang Ơi Adai. Yua kơ amăng hrơi hơdip glaĭ arăng ƀu dŏ rơkơi bơnai ôh, samơ̆ ƀing mơnuih hơdip glaĭ jing kar hăng ling jang hiam hăng adai adih. Ƀing gih aka ƀu đŏk djơ̆ hiăp Ơi Adai laĭ kơ tơlơi hơdip glaĭ mơ̆ng ƀing djai hă: Kâo jing Khua Yang kơ Abraham, Khua Yang kơ Isak, Khua Yang kơ Yakôb? Ơi Adai ƀu djơ̆ Khua Yang kơ ƀing djai ôh, samơ̆ kơ ƀing dŏ hơdip. Ƀing mơnuih lu hmư̆ tơlơi anŭn, gơñu hling hlang prŏng biă mă kơ tơlơi pơtô. Ƀing Pharisi hmư̆ Yêsu hmâo pơkơđip hĭ amăng bah phung Sadusi, gơñu čơdơ̆ng pơjơnum kăp Ñu. Hmâo sa čô khua tơlơi juăt amăng gơñu tơña tơlơi anai kiăng lông lăng Yêsu: Ơ Nai, hơget tơlơi juăt yôm hloh amăng tơlơi juăt Ơi Adai? Yêsu laĭ glaĭ: Khăp bĕ kơ Khua Yang Ơi Adai ih hăng abih pran jua, abih bơngăt, hăng abih tơlơi mĭn. Anŭn jing tơlơi juăt mrô sa laih anŭn yôm hloh. Tơlơi juăt mrô dua anai yôm kar kaĭ mơ̆n: Khăp bĕ kơ mơnuih jum dar ih kar hăng ih pô. Abih bang tơlơi juăt Môis pơkŏn hăng hiăp laĭ lui hlâo leng kơ tơbiă mơ̆ng dua tơlơi juăt anŭn soh sel. Hlak ƀing Pharisi tŭm hrŏm hơbĭt, Yêsu tơña kơ gơñu tui anai: Kơ Yang Krist, hơget gih pơmĭn kơ Ñu, Ñu jing ană hlơi? Gơñu laĭ glaĭ: Ñu jing ană rơkơi Dawid. Yêsu laĭ glaĭ: Hơnŭn, hiư̆m pơtao Dawid bă hăng Yang Bơngăt Hiam iâu Yang Krist jing Khua Yang hăng laĭ tui anai: Khua Yang laĭ kơ Khua Yang kâo: Dŏ be̱r gah hnuă kâo bĕ, tơl kâo brơi ƀing ayăt ih dŏ gah yŭ tơkai ih. Hơnŭn, tơ Dawid iâu pô anŭn Khua Yang, hiư̆m pô anŭn dưi jing ană ñu dơ̆ng lĕ? Ƀu hmâo pô ƀơi dưi laĭ glaĭ kơ Ñu sa boh hiăp, laih anŭn mơ̆ng hrơi anŭn ƀu hmâo hlơi khĭn tơña kơ Ñu dơ̆ng tah. Bơni kơ Ơi Adai kơkuh kơ rĭm čô ƀing ta, kâo či pơčeh tơlơi pơđŏk čơnai yơh.